bhikkhusaṅghārakkhaṇe sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahāsatto rājā nāma bhagavā setaṃ vandāhaṃ brāhmaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusālantā-rakkhaṇe sammāsambuddho itipi so bhagavā. Puridatta rājā nāma bhagavā setaṃ vandāhaṃ brāhmaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusālantā-rakkhaṇe sammāsambuddho itipi so bhagavā. Candakumāro rājā nāma bhagavā vandāhaṃ brāhmaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusālantā-rakkhaṇe sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nārado rājā nāma bhagavā setaṃ vandāhaṃ brāhmaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusālantā-rakkhaṇe sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vidhuro rājā taṃ brāhmaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusālantā-rakkhaṇe sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vessantaro rājā nāma bhagavā setaṃ vandāhaṃ brāhmaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusālantā-rakkhaṇe sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho rājā nāma setaṃ vandāhaṃ brāhmaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusālantā-rakkhaṇe sammāsambuddho itipi so bhagavā. Buddho buddho anantā vata so bhagavā itipi. Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno, dānaupapāramī sampanno, dānaparamatthapāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Sīla pāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramattha pāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Nekkhamma pāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramattha pāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettā pāramīsampanno, paññā upapāramīsampanno, paññā paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā viriya pāramīsampanno, viriya upapāramīsampanno, viriya paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā khanti pāramīsampanno, khanti upapāramīsampanno, khanti paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā sacca pāramīsampanno, sacca upapāramīsampanno, sacca paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā adhiṭṭhāna pāramīsampanno, adhiṭṭhāna upapāramīsampanno, adhiṭṭhāna paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā pāramīsampanno, mettā upapāramīsampanno, mettā paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā pāramīsampanno, upekkhā upapāramīsampanno, upekkhā paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā dasa pāramīsampanno, dasa upapāramīsampanno, dasa paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā samatiṃsa pāramīsampanno, samatiṃsa upapāramīsampanno, samatiṃsa pāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, pāramīsampanno itipi so bhagavā. Dānapāhijāka dānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Pariyāpāhijāka dānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddhapāhijāka dānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Aṅgapāhijāka dānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Jīvitapāhijāka dānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho buddho anantādiguṇo vata so bhagavā. Itipi pañcakkhandhā rūpakkhandho aniccā khayaṃ dukkho khayaṃ anattā sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo niccaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vedanākkhandho aniccā khayaṃ dukkho khayaṃ anattā sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo niccaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Saññākkhandho aniccā khayaṃ dukkho khayaṃ anattā sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo niccaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Saṅkhārakkhandho aniccā khayaṃ dukkho khayaṃ anattā sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo niccaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Viññāṇakkhandho aniccā khayaṃ dukkho khayaṃ anattā sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo niccaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ayampi hohi satimadhammo sati anatīto hantāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasāti. Ayampi hohi saradhammo sara anatīto hantāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasāti. Ayampi hohi bhayātidhammo bhayāti anatīto hantāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasā Dukkhā anantito hañcāhaṃ kammañāṇaṃ karomi kāyena vācā namassāti. Ahampi gomhi maraṇaṃ dhammo maraṇā anantito hañcāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācā namassāti. Būrapārasmiṃ phuṭṭhaguṇaṃ būrapārasmiṃ padhamme Būrapārasmiṃ pasaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้หาย เคราะห์วันขอให้หาย วันนั้นดับไป Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ phuṭṭhaguṇaṃ, āganerasmiṃ padhammetaṃ, āganerasmiṃ pasaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ จัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้หาย เคราะห์วันขอให้หาย วันนั้นดับไป Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Dakkhiṇarasmiṃ phuṭṭhaguṇaṃ, dakkhiṇarasmiṃ padhammetaṃ, dakkhiṇarasmiṃ pasaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้หาย เคราะห์วันขอให้หาย วันนั้นดับไป Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ phuṭṭhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ padhammetaṃ, horadīrasmiṃ สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลา ເປັນດີ ຂໍປີຂໍໃຫ້ເດືອນ ຂໍເດືອນຂໍໃຫ້ຂາຍ ຂໍວັນຂໍໃຫ້ຫາຍ ເໝືອນນ້ຳດັບໄຟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ ພະພຸດທະກຸນັງ pacchimarasmiṃ ພະທຳເມຕັງ pacchimarasmiṃ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เดือน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. พายัพรัสมิง พะพุทธคุณัง พายัพรัสมิง พะธัมเมตัง พายัพรัสมิง พะสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Rasmiṃ พะพุทธคุณัง อุดรรัสมิง พะธัมเมตัง อุดรรัสมิง พะสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อีสานรัสมิง พะพุทธคุณัง อีสานรัสมิง พะธัมเมตัง อีสานรัสมิง พะสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ ไร สัพพะเคราะห์นอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Ativaññaye sabba rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ bhūtaguṇaṃ paṭhavīrasmiṃ padhammetaṃ paṭhavīrasmiṃ pasaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha โรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใน ขอให้หายเป็นที่ เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Ativaññaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบทั่วอนันตาราชเสนาเสเต samantā satayojanasatasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเต samantā satayojanasatasahassāni dhammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันล้อมครอบทั่วอนันตาราชเส samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเสเต samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hotu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhamma desanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ patthāya yo. Seṭṭho janetasmiṃ pathavissacaraṇasampanno, so seṭṭho devamānuse. Divā apatti yo dhatimā sannaddho khantīpaṭibhāṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho pāti tejasā. Ārogyamaparamā lābhaṃ, santuṭṭhi paramaṃ disāsā paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ເປັນອິລິຍາບົດ ຈະເກັ່ງຢືນຂາ ເຂົ້າໜ້າເຂົ້າຫຼັງເດີ ເກັ່ງໄປເປີດໄຟສາລາໃຫ້ໂຍມເບິ່ງ ຕົວນີ້ເປີດໄຟສາລາເລີຍລູກ ໂຍມ ສາລານີ້ເປີດຫຼືຍັງ ໂຍມໄປຫ້ອງນ້ຳມັນມືດ.